Pongkaham tini Christmas rally ni bangai 2021 tini 20 tarik Desember ni salo Christmas rally ni bagai thana nai tongo bagai nai tongi tini sapung thono nai non kaisa nai thokjak mani je khagna rong bagai okapri rong jeta nai kan tomana ang tini no pongnai ang naw ni smi launa nai ka nai ri tong de ang bai bai thami tong ani nog ni smi amo nokhor mani lama belai hamia asuk lama hamia ni bisingo phana bike langai thana nangma ba nokhawi mathangkha lama ke belai hamia lama sanajakya hathai haphang gana o lama rok ani lama mutino salbrum brum bike bike ke thangi tong naidi kalogoi nai tongdi Christmas rally no ulok nok sinai tabong ke Onglak kami thangmani no kisa nai regira suana Onglak kami wo thangai sini borong gana Bichandra Chamatia bini no thangai bo bahai ke sawi nungui tong Onglak kami wo boni nok naithok ke sajoi tongmarok no chong kisa nai lenai nai tongdi stabok sung thangi tong lama wo lama lam kolo boni nok soktoi belai lama hayani bisingo thanglai tongo nai tongdi kalogoi ang phunuk nai rok no boni nogo thangi tongo tamo jotono no hambai nai tongdi kalogoi tei srapsani bisingo thangi sogoi nai tabok sini kaka birni nogo paisa pajak gatabo boni nogni mangpiri no kisa nai ne leo na boni je bahike bo sajogui na thoke tongui tong nai ka bese nai thoke bo hai dugan ne ke khajak Say night tap. Say night tap. There we go.